Je vois les vrais morts après qu'ils sont morts. Je me vois moi-même là-bas tout autour. Je suis en otage de mes propres remords. Les vies qui s'éteignent sont aux alentours. Walaɣ udem-iw i tistin, amerruk yerẓuẓ-at wugur. Ugur ma yella ibedd yeqqim, tidet yerwi-tt unaɣur. Ul-iw ungif yettlejlij, aẓɣal t-izedɣen d aqbur. Yefsi yenneɣr-it yirrij, yewwa s yifer n uzemmur. Iḥdiqet wallaɣ iḍelli, ass-agi d awaksu yeččur. Tɛedda tsemhuyt, ulac talsa, tudert tezleg d aɛenfur. Iččur wul, tewser tasa, tidi ɣef udem tettcercur. Amdan yuɣal d awellef, meqqer wallaɣ d awessur. Ilni icidd-it yilni, asif yekkawen yeqqur, s aylal yettujaq d tirni, iɣiḍ yebɣa ara ad yimɣur. Talalsa tesɛa tilas, iceggiɛen wwḍen aggur. Allaɣ yeččur d tinexsas, turin ur sɛant amur. Tangalt tesseḍfar angal, agzur ihedder-aɣ yezrur. Tennungel tegnawt, tennungel tegnawt ur d-rran tamawt. Tidet deg usegwen tesbur. Tamurt n ččir terwa ayen dir, terwa yir leqdic, yenɣa-tt uḥerḥur. Ayen ar zdat, idir deg uɛfir. Ayen ar deffir, iɣunza anaẓur. Tura-tt tesselqaf, yenɣa-tt uneggaf, kfant tsusaf, yenker useḍfur. Lxuxsent tifaf, isiḍ yesseglaf, lehraǧ bezzaf, yurrej uqejmur. Akrar deg udrar, isig yettfeddig, azger di tuddar, alim d ahaycur. Isig aramul, yufeg ruɣayul, aseklu n tufrast yuɣal d azeɛrur. Aseklu n tufrast yuɣal d azeɛrur. Asefru amaynut. عبرت الطريق أطلب العلم، فأبى الطريق على العلم العثور. التاريخ العريق تبنى السلم، بهر العالم عبر العصور. الحق حق والظلم إثم. رسول الإسلام يريد العبور. إن كانت هنا فأنا هناك، استقبلت هواها بكل سرور. جعل الخالق للنفس مأواها، زوجا لها على الأرض تدور. إن شاء الله لا نفس سواها أكن لها عليا الشعور. إن اختنقت رأيت عينيها أميرة الحور في أرض الحور. ما لدي يصير لديها، عيناي لها، فؤادي في النور. أعرف أنني تأخرت عليها، أخرني القدر على الظهور. أخرني القضاء للذهاب إليها، قضاء الله الودود الغفور. كل نفس للموت تذوق، ملاك الموت لهن يزور. بعد الغروب وبعد الشروق من الحلقوم تسير الأمور. بعد الغروب وبعد الشروق من الحلقوم تسير الأمور. Anekyaf d amdan yezmiren ad irispiri, am l'asthme par exemple. Aḥdiqet ma k-perturbin, être perturbé. Angal, anamek-is d lkod, le code. Tangalt, c'est le codage. Tistin, c'est les miroirs. Amruk, c'est le miroir aussi, hein. C'est un autre synonyme. Tasemhuyt, c'est la saison. فصل الربيع, par exemple. Tasemhuyt n tefsut. Akken ad tugzumem asefru-agi, iwata ad tissinem inamken n wawal-agi, n wawalen-agi. Yella wawal nniḍen yella deg usefru, tifaf. C'est le pissenlit, neɣ tiɣmust n temɣarin d leḥcic. Yella deg usefru-agi awal aɛenfur. Aɛenfur-agi, c'est tiɣmest ma d-temɣi ɣef teɣmest nniḍen, teǧǧini tiɣmest nniḍen. Yella awsur, awsur d amɣar meqqren mliḥ di leɛmer. Yella awellef, d awellef, ma d-tiniḍ amɣar, d awellef iɛedda 100 sna. D awessur, acu kan, iɛedda 100 sna, qqaren-as d awellef. Awellef. Awaksu, awaksu, c'est une otage. Celui qu'on a kidnappé et on a ôté la liberté, yekksen-as tilelli-ines, qqaren-as awaksu, yusa-d s yekkes, ôter, otage. Yella wawal nniḍen, yella deg usefru-agi daɣen, Iɣiḍ, iɣiḍ d amecṭuḥ n taɣaṭ. Yella akrar, akrar d axerfi, le bélier, axerfi aqerḍal yesɛan afud. Anaɣur, anaɣur d aẓɣal-nni mliḥ, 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 d lḥamu-nni mliḥ, mliḥ, la canicule par exemple. Ilni, ilni d lxiḍ, c'est une ficelle. C'est une ficelle. Sseqdacen-tt di tzeṭṭa. Lxiḍ, s umata, d'une manière générale. Ungif, c'est quelqu'un de paresseux ou quelqu'un qui ne sert à rien. Voilà. Atan acu yellan deg wawal-agi, deg usefru-agi, awal i tzemrem ad tugzmem s-yes asefru-agi. Yella yettlejlij, yettlejlij-agi, yiwen ma teṭṭef-it tawla, yettergigi, il frissonne, il frissonne, pardon. Atan d acu-t. Sqedceɣ awal aramul deg usefru-agi. Aramul d azger aqerḍal i yesɛan afud. Acu kan isig, c'est le taureau, le bison par exemple. Donc, nouveau poème, 5, aujourd'hui, 6 mars 2024, on est le mercredi. Tanemmirt. أحب عمري وعشاني.